Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутском валтӥсез бордысен. Москваысь врачъёслэсь мастер-класс. Дорамы нырысьсэ нейронавигацие эмтӥрлыкен операция лэсьтэмын. Элькунысь данъян пул вылын выль нимъёс вералом. Кинъёслы туэ бадӟымгес саклык висъямын? Туннэ быдэс дуннеын этнография диктант гожтыны кутскизы. Шаерамы кылдэм акция туэ онлайн ортче. Нош Грах ёросысь Порым гуртын лэсьтӥськон ужъёс мыно. Татын Ашальчи Окилы сӥзем скверез выльдо. Туннэ нуналлы 356 сюрс улосчиосмы грипплэсь прививка пуктӥзы, ивортэ Роспотребнадзор. Шаерысь вань улӥсьёсты басьтоно ке, со 24 процентэз луэ. Ӧнерчиос пусъё: вакцина та сезонын кузёяськись пӧртэм пумо грипплэсь утьыны быгатэ. Нош азьвыл аръёс возьмато: прививка басьтэм муртъёс висё ке но, уг шугмо, капчиен эмъясько. Та вакыт тросэн черламъёс ОРВИен. Берло арня куспын та диагноз 9 сюрслэсь ятыр адямилы пуктэмын. 7 сюрслэсь ятыр адями лэсьтэм лаборатори эскеронъёсын грипплэн вирусъёсыз шараямын ӧвӧл. Нейронавигация эмтӥрлыкез уже кутыса, ньыль операциос лэсьтэмын туннэ нырысетӥ элькун больницаын. Шаерысьтымы эмчиослы аспӧртэм мастер-класс возьматӥзы Москваысь хирургъёс. Нырысетӥ операциез Россиысь тодмо ринолог Владимир Авербух ортчытӥз. 40 аресъем воргоронлы ымнырзэ вандылытэк ныртӥз пырыса микроэмтӥрлыкен операция лэсьтэмын вал. Со аспӧртэм мастер-класс луиз асьме больницаысь нейрохирургъёслы. Соос таӵе операциос ортчытъямын ӧй вал на. К сожалению, мы, как вот Национальный центр отоларингологии, головное учреждение, вынуждены забирать из регионов всех таких пациентов на сегодняшний день, а это, соответственно, и увеличение нагрузки, и увеличение сроков ожидания высокотехнологичной медицинской помощи, которую пациенты, в принципе, могут получать в регионе. Вераны кулэ, нырысетӥ элькун больницаысь лор ёзэтын эндоскоп тӥрлык 2008-тӥ арысен кутӥське ни. Нош туэ эмъюртэ басьтэмын нейронавигация огъет. Сое ужаны кутон пумысен трос юанъёс кылдылӥзы, соин ик Москваысь эмчиос ӧтемын вал. Соос асьме врачъёслы юрттэт сётыны быгатозы. Азьланяз но уже кутӥськоз телемедицина. Туннэ Ижкарын выльдӥзы элькун данъян пулэз. Отчы котьку сямен ик 50 улосчиосмылэн, 13 предприятиослэн но огазеяськонъёслэн туспуктэмъёссы интыямын. Данъян пулэз арлы быдэ элькунлэн вордӥськем нуналэз азьын выльдо. Лыдпус уг воштӥськы, отчы интыямын 50 улосчиосмылэн но 13 предприятиосын но огазеяськонъёсын ужасьёслэн туспуктэмъёссы. Но воштӥськон туэ вань ик: ӝынызэ мында туспуктэмъёсысь шорамы эмчиос учко. По предложению главы комиссия приняла решение особое внимание уделить нашим медикам. Это и медицинские коллективы, например, такие как республиканская инфекционная больница, которая занесена тоже будет на доску почёта. И надо сказать, что инфекционная больница приняла на себя первый удар по ковиду. Секыт югдур кылдэм нырысетӥ нуналысен коронавирусэн висисьёсты эмъяны кутскизы Дэри ёрос эмъюртын но. Больницаын выль сямен ужез радъян эмчиос понна витьымтэ шорысь луиз. Но пуктэм ужпумъёссэс соос быдэстыны быгатӥзы. Мыным тау шуоно быдэс коллективлы, не только коллективлы ужам стационарын, кин ке стационарын ужа, но и амбулаториосын, фельдшерско-акушерской пунктъёсын ужасьёслы, поликлиникаын туж зол умой ужало, мобильной бригадаосын ветло, висисьёсты эскерало гуртын, эмъяло. Куддыр умой кыл гинэ но вераса, соосты успокоить то. Данъян пул вылэ пыртэмъёс пӧлын кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театр. Удмуртилэн яркыт кизилиез шаермылэн палэназ но яркыт пиштэ. Артистъёсыз ӝоген возьмало Москваын юбилей ужрадын. Россиысь калык творчествоя юрт 100 ар тырмонзэ пусъёз. Нош улосчиосмес Удмуртилэн кунлык басьтонэзлы 100 ар тырмонлы сӥзем бадӟым концертын шулдыртозы. Шумпотыса вераны кулэ, та аръёс куспын милям туж бадӟым трос лэсьтэм ужрадъёсмы, кудъёссэ зэмос но данъяса, шумпотыса, шара возьматыны луэ асьме калыкмылы, мукет калыкъёсмылы. Соин ик туннэ лэсьтэм, радъям творческой ужъёсмы милям шара но шумпотымон луиз вань элькунмылы. Данъян пул вылэ пыртэмын шаермылэсь улонзэ азинтонын адӟем карымон адямиос: гурт возёсын тыршисьёс, дышетӥсьёс, тодосчиос. 30 коллективъёс пӧлысь ӝыныез эмчиослэн командаоссы. Ӟеч ужамзы понна данъян грамотаосты валтӥсь эмчиослы сӥё-дано куатетӥ шуркынмонэ сётозы. Татьяна Трофимова, Лена Слесарева, «Иворъёс». Туннэ шаерысьтымы куинь дано адямиос «За вклад в развитие парламентаризма» гадьпусэн данъямын. Павел Вершинин, Рауф Каримов, Юрий Питкевич. Та адямиос кӧня ке дасо аръёс ӵоже шаермылэн политика улонэныз, озьы бере, элькунлэн азинлыкеныз герӟаськемын вал. Кылсярысь, Павел Николаевич Вершинин 1995-тӥ арын элькун кивалтэтлэн тӧроез вал, нош бӧрысь вить ар ӵоже Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез луыса тыршиз. Со туж со луэ мыным значимой награда. Со награда, мон сое разделить карыса, кин монэн ужаз 70-й аръёсын, со вал участникъёс, фронтовикъёс, соосын мон дышетски улыны-вылыны. Со наградаез мон разделить карысал, кинэн мон ужай правительствоын, Госсоветын, кинэн мон ужай предприятиосын Удмуртиын. Элькунмы вуоно арын ватсаса юрттэт басьтыны быгатоз. Федерациын нимысьтыз программа кутэмын, солы луыса Россиысь 10 улосъёс ватсаса коньдон басьто. Но Кун Дума ӵектэ юрттэт басьтӥсь регионъёсын лыдпусэз кык поллы йылтыны, вераз Удмуртиысь Россия парламентын ужась депутат Андрей Исаев. Мы предложили правительству расширить эту программу ещё на 10 регионов. С моей точки зрения, в число этих регионов должна попасть и Удмуртия. По ней должен быть составлен индивидуальный план финансовой помощи для повышения доходности бюджета республики. Будем над этим работать. Куинь аресозь нылпиосын семьяослы выплатаос тулысозь капчиятэм амалъя тыриськозы. Уксёез али сямен ик куриськон гожтытэк басьтыны луоз. Тодады вайтом, таӵе амал пандемиен сэрен оштолэзьысен кутӥське ини. Пенси фондын валэктӥзы: выплатаосты басьтон дыр йылпумъяськон азьын ӧнерчиос анай-атайёслы жингыртозы но тыриськонэз азьланьтыны соглаш луэмзэс юалозы. Но выплатаосты нырысьсэ басьтыны кутскисьёслы фондэ яке МФЦ-е лыктоно но ужкагазъёссэс ваёно луоз. Ватсалом на, туэ тыронъёсын быдӟалазы 9964 манет, кайта будэтэмын луоз 10 518 манетозь. Шаермылэн 100 ар тырмон юбилеезлы сӥзем эшшо одӥгез историе пытьы кельтӥсь ужрад. Туннэ элькун кивалтэтын почта марка вылэ нырысетӥ печать пуктон ужрад ортчиз. Конверт но марка быгатозы басьтыны котькуд отделениын Почта России. Соин ик тӥни та туж тунсыко ужрад, и мон малпасько, со луоз, тӥни та конверт но марка луоз сыӵе визитная карта выллем быдэс Удмурт Элькунлы и тӥни та чебер юбилейлы. Почтаен поттэмын кык пумо конверт но маркаос. Ваньзы соос возьмато элькунмылэсь бадӟым юбилейзэ. Тодады вайтом, шаерамы берло аръёсы Калашниковлэн юбилеезлы сӥзем марка поттэмын вал. Туэ эшшо одӥгез. Элькунэз возьматӥсь пусъёсын маркаос но конвертъёс быдэс дуннее вӧлмозы. Элькунлэн юбилеезлы сӥзьыса ик Ижкарын туннэ адӟытон усьтӥськиз. Со урамын интыяськемын, соин выставкае огазеям туспуктэмъёсын, ужкагазъёсын нялтас ортчисьёс но тодматскыны быгато. Самый важный документ, это отправная точка становления государственности Удмуртии, это постановление Всероссийского Центрального Исполнительного Комитета и Совета народных комиссаров об образовании автономной области вотякского народа. Так и звучит в документе от 4 ноября 1920 года. Михаил Калининлэн кинюртэменыз юнматэм ужкагаз кыкетӥез валтӥсь документ луиз. Нырысетӥяз Ленин гожтӥськиз. Со калмык, пор но удмурт автономной областьёс кылдытонэн герӟаськемын вал. Та экспозициез кык ар дасязы, ӧнерчиос ужазы Москваысь, Санкт-Петербургысь архивъёсын. Та адӟытонын 200 пала материалъёс огазе люкамын. Ваньзы соос вотэсэ но «Удмуртия для тебя» порталэ интыямын луоз. Озьы бере, Удмуртилэн историеныз дорысь потатэк но тодматскыны луонлык кылдоз. Туннэ бадӟым этнография диктант кутскиз. Шаерамы кылдэм ужрад туэ витетӥ арзэ ортчытӥське. Та дыр куспын акция быдэс дуннее вӧлмыны быгатӥз ни. 46 кунъёсысь миллионлэсь уно адямиос диктантэз гожтӥзы. Туэ ортчытӥськись бадӟым этнография диктантэз эшшо тросгес адямиос пыриськыны быгато. Малы, тодӥз Анастасия Пушкина. Интернетэ потыны луонлык сётӥсь гаджет яке компьютер, туэ со гинэ кулэ этнографияя диктантэ пыриськон понна. 2020-тӥ арын акциез быдэсак онлайн амалэ выжтӥзы. Ижкарысь Эшъяськон юртысь ӧнерчи Алина Чернова акцие кылем аръёсы но пыриськиз. Туэ но диктантэз гожтӥз ини. Со туж тунсыко астэ эскерыны, тодӥськод-а тон Россиын улӥсь пӧртэм калыкъёс сярысь, мае тодӥськод, мае уг тодӥськы. И тужгес тунсыкоез со, куке тон ортчид ини диктантэз, кыӵе ответсэ уд тодӥськы, сое пыриськод утчаны вотэсэ. 45 минут куспын 30 юанлы валэктон сётоно. 20-ез быдэс Россиысь этнографилы сӥземын, 10-эз нимысьтыз шаерлы, кудаз гожтӥське диктант. Дасяло юанъёсты радъясьёс, но туэ пӧлазы вань улосчиосмылэн но юанъёссы. В Удмуртии мы провели конкурс на составление региональных вопросов. Победителей мы выбрали два человека. Это один из Вавожского района, другой из Балезинского района. Темы их посвящены столетию государственности Удмуртии. Их вопросы получились наиболее интересными, актуальными на сегодняшний день и действительно, ну, интересными. Просто интересными, вкусными для обычного участника. Этнография диктант витетӥ арзэ радъяське. Проект шаерамы кылдӥз, али быдэс дуннее вӧлскиз ини. Диктантэз гожъяло кунгож сьӧрын но, космосын но. Онлайнэ выжемлы луыса, туэ эшшо тросгес пыриськись адямиосты возьмало. Котькин быгатэ пырыны сое телефонысьтыз но. Егитъёс туэ ваньзы пуко телефонын, соос могут пырыны и гожтыны. А куке площадкаосын вал, ми соосты ӧтиськомы вал 11 часлы, кин ке дышетске, кин ке ужа, тросэз лыктыны уг быгато вал. Туэ этнография диктант арня ӵоже 8-тӥ шуркынмонозь кыстӥськоз. Тодон-валанъёсты эскерон понна миретно.ру сайтэ пыроно. Анастасия Пушкина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Грах ёросысь Порым гуртын, азьвыл со вал Кузебай гурт, Ашальчи Окилэн вордӥськем интыяз скверез выльдо. Та инты нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчилэн вордӥськем дырысеныз 100 ар тырмонлы 1998-тӥ арын усьтэмын вал. Вероника Ваулина азьлантоз. Та коркалэн люкетэз, размерез коркалэн точно таӵе ик вал. Куинь укноез вал, пичи гинэ, татын гигиосыз, сарайзы вал. Валентина Косарева, Порым гуртын улӥсь, Ашальчи Оки премилэн лауреатэз, али но син азяз пуктэ нырысетӥ нылкышно кылбурчилэсь улэм корказэ. Кышномурт ӝож мылкыдын тодаз вае Ашальчи Окилэсь юртсэ кельтон понна дурбасьтэмзэ. Сое ӧз кылэ, коркаез сэрттӥзы. Дано ымчилэн, гожъяськисьлэн вордӥськем дырысеныз 100 ар тырмонэзлы та интыын 1998-тӥ арын сквер усьтӥзы. Ашальчи Окиен туж данъяське гуртмы. Каждый адями, кин ветлэ татӥ: «Ой, тани ведь талэн коркаез вал татын, мон но али корказэ солэсь тодӥсько». Коркаез куинь укноен вал, кызьпуос будо вал укно улазы. Ӵапак со кызьпуослы ик сӥземын «Сюрес дурын» кылбурез но, малпанъёссэ шарая Валентина Косарева. Вордскем палъёсызлы, корка сьӧраз бызись шурлы уно гинэ кылбуръёссэ, веросъёссэ сӥзиз Ашальчи Оки. Скверез усьтэм бӧрсьы татын лэсьтон-тупатон ужъёс ӧз нуиське, нош туэ кема витем малпанзы быдэсмиз. Скверез выльдон ужъёслы йӧскалык политикая элькун министерство юрттэт висъяз — 600 сюрс манет. То есть наша задача сделать сквер презентабельным, да, то есть чтобы он был современным. То есть там добавятся скамейки дополнительно, отремонтируются те скамейки, которые были, мостик отремонтируется. В сквере появится уличное освещение, то есть в вечернее время, где можно будет просто людям местным посидеть, отдохнуть. Лэсьтӥськисьёс та дырлы брусчатка вӧлдо, буяло. Выльдӥзы та скверысь тодметэз но, тылобурдоез. Со милям визитной карточкамы, а мар-а, озьы шуэм потэ. Милям музеймы вань, Ашальчи Оки музей нимо. И соин ик лыктыло адямиос, куноос кыдёкысен но лыктыло. И музее лыктэм бераз соос юало, кытын бо со вордӥськиз, и соин ик отчы мынэмзы потэ адямиослэн. Выльдон ужъёс матысь нуналъёсы йылпумъяськозы. Нош ӵуказе, Удмурт Элькунлэн 100 ар тырмон нуналаз, гуртоос но, ёрос кивалтӥсьёс но татчы сяськаосын лыктозы, Ашальчи Окиез буре ваёзы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртилэн кунлык басьтон нуналэзлы сӥзьыса милям телеканалмы но нимысьтыз программаос дасяз. Праздник нуналэз 8 час но 10 минутэ усьтоз, шуыны луоз, Глазкарын дауръем юбилейлы сӥзем кутскон сётэм ужрад. Нош 10 часын шаерын улӥсьёсты ӟечкылалоз Элькунлэн тӧроез. Нош бӧрысь милям эфирысьтымы гинэ 12 но 19 часын «Республика. Общее дело» нимам бадӟым концертэз учкыны луоз. Вераны кулэ, уж ӝыны ар талэсь азьло мытэмын, люкамын теле но фотоматериалъёс. Ваньмыз со возьматонын кутӥськоз. Пусйымон, концертэ кыскемын сюрслэсь трос адямиос. Телеканалмы сое ньыль нунал ӵоже гожтӥз. Мы всегда готовы к самым разным задачам. Это для нас, конечно, вызов, но мы к нему тоже были готовы. Тут работает и кран сейчас, и несколько камер, и камеры без операторов, и камера беспроводная. Поэтому всё будет в лучшем виде, я думаю. Озьы ик нунал ӵоже учкыны луоз пӧртэм программаосты но. Кылсярысь, Быдӟым ож дыръя еврей нылпиосты утьыны быгатэм Самуил Певзнер сярысь вералоз эшелон 336 фильм. Нош «А счастье шёпотом» программаысь тодыны луоз Брангуртысь песянайёслэн тунсыко но соин ӵош ик секыт сюрессы сярысь. Озьы ик «Игра районов» программаын возьматом ёросъёслэсь ваче вожвылъяськемзэс. Табере ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.